Nwng High Court o hai tamo justice manani kunu kok sa sajakha? Ang aini bwsaino butharma bagwi ang justice no naio. Tei kunu Bahai justice kisa bo justice khainani ni, bo justice mana muchung. Ko justice phasi rwna nangnai bono. Je butharnai rokno phasi rwna nangnai. Okay. Aini bwchamari Damsora Fire Service o chakri khaio. Bo thangnai 21 tarikh o Damsora Fire Service o chakri khaima duty paiwi nogo phaiphuru bo dress chumjak nogo phaiphuru Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention ni andolonkari rok bono Panisagar o soi hai tauti khe butharkha, joto norok bo video focus nukpai khna, video focus o tongjak. Bo thwimani loge loge 3 din ni pore oi ang PK madam ano sohojogita khaikha, ang Nepal Tila thana o case khaikha. Er poro ang uchik Panisagar o tai kaisa ang bektigoto bo case khaikha, bono hai bo romjak ya. Aboni phuru tai waisa December ni 13 tarikh o Biswajit Debbarma ni nogo Chief Minister thangphuru ang uchik bono memorandum rikha je daidi daidi Biswajit Debbarma no butharnai rokno soi soi nukjak tongmano, tamo bo romjak ya, daidi daidi romjaknai wngthong hinwi ang memorandum rikha. Chief Minister no? Chief Minister no. Aphuru bo tamo sabo Chief Minister? Bo bini logeo tongnai no, o matang memorandum nadi hinwi saka, tai chwngno tamo kusta bo salibiya. Memorandum twi phaikha. Haipho naisingkha ang, hai bono kuno romjak ya. Er pore o ang uchik tamoni bagwi romjak ya, tai waisa Chief Minister no memorandum rinani hinwi phaikha. Aphuru khe fourth Saturday wng thangmani karono, akhe bo boro thangkha, aboni bagwi malai nangya. Tai porer din Robbar ni pore Sombar o ang phaiphikha uchik, phaiwi bo bai malaiya. Haipho reception o ang secretary office o thangwi reception o joma rikha memorandum. Aboni salono ang DG no bo memorandum rinani hinwi khud thangkha, DG ang bai malai liya, bo kwrwi hinwi sajago. Aphuru aro bo reception o joma rikha, hai phano romjak ya. Hai khai bo romjak ya, hai khai bo romjak ya ang bagwi. Tai tini khe miya khe thangnai 22 tarikh o, 21 tarikh o phaikha, 22 tarikh o case file khe. Tini khe first chini ain Biswajit Debbarma ni justice ni case hearing wngkha. Tini first, tini sorkar ukil no sajak kha, sorkar pokho no sajak kha je tamo daiti daiti Biswajit Debbarma ni tamoni bagwi bai bai khe position khe khai tongkha, arrest wngliya tabuk bai bai khe matang khaikha. Obono bwskang manwi ni bisingo joma rijaknani hinwi sajak kha. Akhe bo case o ang jeta justice naima o PK madam ebong bini logerok suru theke tabuk porjonto ang bai patongo. Ang tak taibo koinai nango, taibo motharokno koinai nango. PK madam jebabe nangkuk dei, o justice Biswajit Debbarma ni justice ya, o justice chini bokong barani justice, chini borok dophani justice ni bagwi jekuno dopha bo, motha bo angno chubanani bagwi kabago. Jotono khulumkha, hambai. Kaisa swngmung. Bo ano sohojogita khaikha, bini motharok bo sohojogita khaikha, tai motharok bo sohojogita khaidi. Tamoni bagwi bo thakmaya wngma tongmani bagwi justice nangmani karon kha hai bo kaisa dress chungjak, dress no chung ain no kirimani bagwi kaisa bo tangrak ya. Ain chungjak phaiwi bono butharjak kha soidi tokdi matang national highway o. Jodi boni kuno ain manya wngkhe, bwskango chini bokong barani ondokar lama tongo, areng bagwi jething maithwi chwngno butharo bo kuno ain kwrwi wngnai. Aboni bagwi aini takhukrok, bukhukrok, marok, pharok, hokra, jagra, chwrai khwnai jotto Tripura ni bokong bararokno ang koio, norok jekhe phano phaiwi ano chubalaidi, bo case ni justice chwng maina ang asa khaio. Bini bono jebabe butharjakha, aino baikhe tong. Bini phasi, ang to phasi no sano. Phasi rijak ya khe borok poroborti somoyo bodi khe podokhep wngnai, ang bo phasi no ang to dabi khai tongo. Phasi bono jekhe bo matang romoi, romoi, romoi video focus, prokash nukjak tongo, borokno sinijak tongo. Abo borokno daiti daiti romoi phasi order rijaknai hinwi ang matang khaio.